C'est comme moi, j'espère que vous allez bien, on s'en va au calme et tout, on se retrouve pour une nouvelle vidéo, voilà. Ah, Charlie, c'est chaud, hein, c'est chaud, voilà, je dis que c'est chaud, c'est que c'est chaud. Kodiako qui vient défendre, je sais pas, ouais, il vient défendre Ghetto-B. Il dit qu'il a des preuves sur l'affaire de comment, de Sida. Qui a mis? Ah, c'est Migos, ah, Migos. Non, quoi. Kodiako dit qu'il a les preuves sur l'affaire de Sida de Ghetto-B. Moi, je pense que c'est les gens même qui jouent le game, ça, Kodiako, comme ça. Moi, on y avait le game, hein, tu vois. Parce que on l'a vu à net reprise, Amero qui me pourquoi Amero qui veut clash mais quoi actuellement, ni dossier ou pas qui quoi ah, il a été pas dénommé là de toi. Ouais, il vient, il parle quoi, tu vois. Là, il est pas en bon temps avec Ghetto-B, on le sait tous, il est en clash avec Ghetto-B, lui et puis Ghetto-B, il se parle plus. Mais quand il dit qu'il a les preuves qui peut innocenter Ghetto-B, il vient, il parle de ça. Au calme, quoi, t'as vu. Je pense que c'est ça le game. Voilà quoi. C'est ça le game, il faut savoir faire la part des choses. Mais bon, il y a aussi l'émotion qui rentre dedans. Et voilà, c'est ce qui finit toujours en convocation. Je pense qu'on va tous quitter le pays. Ceux qui veulent faire les trucs d'actualité, hein, ceux qui veulent être dans le showbiz à fond. Tu veux être à fond dans le showbiz, que tu sois manager, que tu sois producteur, tu veux mettre ta boue dans les trucs comme ça, il faut quitter le pays avant de faire ça. Hein. Sinon, en tout cas, c'est chaud. Je vous laisse regarder la vidéo de Kodiako. Et voilà, on est ensemble. Ici, ce soir, on saura, hein, qu'est-ce qu'il en est. Qu'est-ce qu'on peut en retenir, qu'est-ce qu'on peut conclure dans l'affaire d'arrestation qui est sur la toile. Est-ce qu'Amour arrêté ou non vu, Amour convocation à vu que toi, ici ce soir, on saura tout ça. Pour l'instant, la vidéo de Kodiako et mes 50 000 abonnés, vous savez, c'est ciao. Obe Ghetto-B le sida, vrai alo faux. Ghetto-B le sida, vrai alo faux. Parce que le globe Vodu Queen et le nieve S, amesi ame Vodu Queen ele nyi savi rasta vire yɔna ge kaka si Ghetto ya ke nene obe Ghetto-B le sida voilà nyawo me vrai alo faux. Réponse à Mjanamia. Ghetto-B n'est pas un séropositif. Ghetto-B moule sida nkentio parce que maintenant après relation kebe wo Vodu Queen e gba va relation de wo kenyamdo ameobe test sérologique. Alors, sérologie, donc, logiquement, Mouba sida na Ghetto-B. Ne ame ami supposé be ame ale sida Ghetto-B amle o. Ebe voju odi voju odi no. Ne yanyi Ghetto-B are ma o test de sida zereka so fion mi zereka o tête toi les jaloux. Akpakuro débat on zereka. Eh pa na me van kopo da jere nyansi ebe mle sida rien. Ma yi zereka o test so fion mi tête toi les jaloux. Mi ma di mi viroma. Mi di nyekudo écriture vire là. Mi di nyekudo écriture vire alors mi a di writing kudo no koula. Mi di mi vire là, nke mi lo wa nyua. Enu ke ji mi ba to wa. Enu ke ji mi ba to wa nyare ke nya ba kwa lu ru fi mi to won ni nyo wa. E ya ya to zu nu yelo parce que nous lo lecture na me si me le di no via. A me si me le calcul no via. D'une manière, d'une autre, qu'on est erreur, qu'on est associé. Nous, qui avons le point, midi, midi, là. Est-ce qu'on a besoin encore de ça pour pouvoir évoluer? Miami, de tavo. C'est Miami, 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 levé la table, Miami, Miami, levé la table côté, le Et puis, il y a quelqu'un à se ridiculiser, il y a quoi, il y a quoi, il y a deux problèmes, midi, midi, là, midi, il y a quoi, écriture, là. De passage. Et, nyom, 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 kolenbe, de madame, amuro wa to wa ko tamiro mle no te kwa me poto mama nyomi va mama nyomi ko mo te kwa mi asi mle lo mi wonu alo mi gbagbojo on est ensemble vo ko tia na wa gbo ni ya ke bi lo wa ya gba le jole du ya di ya ah mi di mi lo mi di nyoko ekichi si a e izare mi ami le po mi ya lo mi ami le po mi son ku mi le po mi le ke bi la terminer do kwa wo merci coupé ke mi nya le banu mi nya ko le gloma. Yeah, it's your boy for Big Akpososo Music. Eme na me. Eh, mia tole kema. Alezalo. Mia ghetto be bon vie wa. Mia ghetto be boy vie wa. Eh? Mia ghetto be kokolo vie wa. Mi dibe mia di nyane mia petwa. Nkati lebo mi di mia di nyane mia petwa. Mia petwa ntoa ka Afrique be le wa. Ndate o video a ciblé gbere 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 gbere. Because ah msiepo. Be ne wɔ video ne cible ma, si be leke nya mle cible mle yɔ be ŋkɔ zi ɖeka. Ne wɔ video cible zi ɖeka, ma yi gbɔ ma va ƒoe. Mu ta ŋɖe kpekpe nɔ ma yi gbɔ ma va ƒoe quoi. Eŋutɔ dze si nyuie ɖe quoi. Wole se gɔmea? Sinon video ke mi sɔ aƒe photo yi sɔ kɔle le ebe video dzia, nye ŋka ɖe dzi be nya nye ye be gblɔ. Mi le dzi mia créer problème gbalogbalo, mi la mia créer problème nɛ. Mi le se gɔmea? Eŋutɔ ne va si caméra va gbɔ be nye ye le gblɔ. Parce que nye ŋka ɖe dzi be miɔ mi nya nya le banua. Parce que banua, nya miɔwoe créer banua. Nya nye gba kudo ye créer. Enu ya miabe enu ya alo kɔ ne ma koklo mia. Miabe koklo mia moment mea ŋkpɔ se ŋkpɔ zu banu tɔ game ya o classier na wa nɔnɔ wa kudo ghetto vi. Magblɔ na mi ne mia se nyuie ɖe. Wole se gɔmea? Game ke nye kudo ghetto mi le ya. Eh? Miawoe créer banu quoi. Banu ga banu ŋutɔ keke miawoe créer quoi. O se gɔmea? Nye ŋka ɖe dzi be egbe ke wole nya miawo to le me wole nya mi to le mea nye ŋka ɖe dzi be nyawo nya nya to le me si be leke wo nya mi yewo quoi. O se gɔmea? Nya nye ŋutɔ ye tsã aƒe bonne volonté ni. Nke mi dza dɔn dzi nye oa. Ŋkpɔ ne zi ɖeka kpɔ ate megbe zi ɖeka. Le se nke mi le gbɔgbɔ mia. Mi no se nya sɔnɔ ɖo to mia sɔnɔ se mia sɔnɔ ɖo dɔwɔwɔ me. Nke mi le gblɔa. Nke mi le gblɔa. Nya ƒe toa enya nke mi le gblɔa. Ultimatum ke ne kpɔ. Be ne cible ŋgbalogbalo le video ma yi kaka gbɔ la home ma va ƒoe quoi. Na dia ne wɔ exemple quoi. Na dia de ne wɔ exemple. Nke leke be va hiti na mo le caméra godo wɔna nua ne wɔ système wa ɖo ɖa gbɔnya ma yi kaka gbɔ ma va ƒo tome ne quoi. Nke le gblɔa mi ŋgba sɔ be mle wɔ blague o. Je te le jure miatɔ mi nya nyuie ɖe. Eye ŋutɔ tsã ne kpɔ video ya la nya be nya ke le gblɔ nyawo mle to. Mi le se gɔmea? Miawo va sɔ video ni sɔ le kɔle. Miawo va sɔ aƒe photo ni sɔ le kɔle ɖe ebe video dzi. Est-ce que nya ke wo be gblɔ le ebe video mea? Est-ce que concerné ma? Enya wɔn ɖe kpe ŋutɔ mu concerné nye o. Wo mu nya mle banu. Miawo ye créer banu. Se mi se ne ba ɖo tome na mi nyuie ɖe. Habame ŋgba nɔ nɔe mo quoi. Mia ghetto be sumɔvi yawo miawo mi di mia créer problème me. Nu ke ŋuti mu di ne ba do nu nya nye mo wa. Mi à cause miawo ŋutia ma wɔ ebe système wa kui ɖe kudo mi ye mi akpata mia ŋkume la kɔ. Parce que nyawo sɔ blague no. No sɔ blague ya. Eh? Ma wɔ ŋɖe tse, ma wɔ système ɖe ya ɖe hɛn. Eh? Mia be ame ya ŋutɔa ame bue kɔ. Ne hasardé, ne ba be ne si caméra kpɔ ba be enye ye le gblɔ. Parce que vidéo mea, nse kaka kaka va yia vidéo mea, c'est me nya nye tsɔ quoi. Enya bu be le gblɔ, ame bu be le gblɔ. Ye mi sɔ aƒe photo le kɔle ɖo be vidéo dzi. Sinon ah, ne va si caméra kpɔ ba ba gbɔ be nye be le gblɔ. Sinon yem do na fɔ gode o. Ame sia ame ke dzesi ma ne va commentaire me ne ba va témoigner. Nyem do na fɔ gode o. Te afɔ gɔme mu le nene nam tsɔ. Mi se nye ɖea, mi se nya ke mle gblɔa. Ne va si caméra kpɔ be enye ye be le gblɔ. Ŋgba yɔ ŋkɔ nyo. Ne be nye kpo gbalogbalo. Ne miakpɔ be la senti le vi alo ma senti o ma. Comme mi tome gɛsi yɔ ɖe. Chaize moto. Hey, Gakpozozo Music, amen, amen. Lumière internationale. Lumière internationale. Hey, obeleke ma. Mia c'est lumière be et mi a commentaire qui est be. Eh be il faut lui conseiller bro. Minya me ke be le nglo ɖa. Eh? Eh, nusu ho de. Nusu ho de ke le banu do me funu. Be eh ni banu be conseiller. Bitone benare. Est-ce qu'elle a été conseillée ghetto via? Elle a été conseillée. Elle a été conseillée. Amérique pepe ntomu le banu me. Egbe actuellement vi Amérique pepe ntomu le ke elle a été conseillée ghetto vi. Et ghetto vi là c'est. Mais c'est comme allo. Kaflan o nto o lumière anto o no funu po. Nke mda gbon o la se. O nya o nto nya nyede. O nya so Amérique pepe quoi. Because o soutenir banu le dume fi po. O se comme ye kudo nto chan. Mi o clash mi soumia non le ghetto be nya on mento gbogbo re. On to fi ko le won fifi di amere la te conseiller ghetto. Ye be la sea. E nya bio se. Ni o la te do ntinam le vidéo, anto o vidéo do ntinam la joji nam to. O se comme ya. Eh nyam le yo ghetto be nko bang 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 zereka because a nyam le vone o ntim le yo be nko bang bang zereka. Nye ŋda va to kpanti ato enuti ava be eɖa nyɔnyɔ awo ewo ma yɔ be ŋkɔ tiri zi ɖeka ghetto vi. Mais c'est combien? Parce que ntɔ ya nya Hope ke le fia. Hope atae. Nye le kɔpe be nuwo me. Kɔpe miabe kɔpe tɔ be timuɔ banuɔ. Hein, nye le miabe haba me be nuwo me. Ame ɖe kpekpe ŋutɔ mu le funu ke la te conseiller ghetto vi ke be la se quoi. Ame ɖe kpe ŋutɔ mu lo. Ye ŋutɔ be ya conseiller ya ŋutɔ imagine wola tu est-ce que wola nye le hame. Hein, même koklo mi ŋutɔ tsã. Ne be ya conseiller ghetto vi wola nye le hame quoi. Ame ɖe kpekpe mu le ke la te conseiller o. Si be le ke nyamu wɔ ne san quoi. Mi se gɔme alo. Ne be awɔ ŋgbegbe ze kama trɔ me he ɖeka dze enu ya kolo wɔn am le sure. Eya kolo wɔn am le sure. Enti nye kui mi ma te nɔ du tsã gbeɖegbeɖe o because nya ye mlɔna nu gbegble o. Nye mlɔna nu gbegble nu gbegble nye mlɔnɔ. Kpɔ nu daka ke be le wɔ le yia. Kpɔ nu daka ke be le wɔ le yia. Eh, théâtre artiste kpɔtɛwo. Eh, grand frère o, Eric MC. Eh, Yaovi Keteti. Ame c'est grand frère kpata ko di Havaïs. Ke o di Havaïs ancien o keke. Mi tago ɖe vidéo ya dzi. Mi nya ke dzɔa. Ne le wɔ nua le yɔ miabe ŋkɔ aɖe, mi ŋgba shake no, mi ŋgba ma yi ne o quoi. Mi ŋgba ɖo ŋuti ne ŋutɔ tsɔ. Nyam le ma wɔ ebe BCA ne quoi. Nyam le aɖe. Nke be le dzia ma sɔe ne cadeau. Ese gɔme alo? Nyɔ mi ŋgba shake ŋutɔ tsɔ. Ma sɔe ne, nke be le dzia ma sɔe ne quoi. Buzz be le dzia alo. Ma te me ne sɔ. Me pa ge be nye o. Ŋutɔ tsã nya. Ŋutɔ tsã nya nyuie ɖe. Ye ma hasarder tsã va fi o. Mi le se gɔme alo? Ahwa ekpẽ ŋu mi. Mi te su 1000, mi ma te wɔ ahwa yɔ. Mi te su 1000, mi ma te wɔ ahwa yɔ. Ahwa ya kpẽ ŋu mi. Kɔpetɔ be yi Amerika. To le ɖe fu na ame sia ame gbe sia gbe. Ele ɖe fu na amewo be ne wowɔna rap nyuie ɖe le Amerika. Kpɔ mɔ fɔ be mɔ fɔ ɖa. Ne wowɔna rap nyuie ɖe le Amerika. Agbledatɔwo wole Amerika. Ame kewo le kɔƒe kɔƒewo me wole Amerika. O se gɔmea? Ne diagbe le gome nɔ kpɔa, mu hiã be anyi artiste godogodo kpo ko ŋgɔ la yi Amerika quoi. O se gɔmea alo? Butame ko ŋgɔ ne anɔ lancer aƒe mu wo ɖo. Onvi ko wonya, wɔm le nya nu. Wɔm le nya nu ki ɖeka ŋutɔ. Ne woto no ato na me gbe be na be la lumière la dzo le hawo mea magbe. Ya ame sia ame ke le suivre, ame sia ame ke ya suivre vidéo ya wonya nya ke le gblɔ. Ya lumière a ba xɔ ke be wɔ ne banuwoa. Egbe ya ɖe fi ke be lo. Etrɔ zu ewu bo. Mi se gɔme alo? Donc mianya be na ɖe, eh, miabe président edan ye, mɔfɔ ye, nyana nu, ŋɖe kpe ŋutɔ le cerveau me ne o. Oh, dzi kpo be le vɔa, edo go gbagba zi ɖeka, edu di be la nɔ mate nɔ nu, o se gɔme alo? It's your boy for Big Akpozozo Music, amen na me. Teme teme, ela teme no gaka so imavo. Bɔlɛ gɛdɛ tɔwo ɖo anya do ɛ ame nyakpo mi le gblɔ so ŋdɛ follow. Miawo nya to vi de. Go. Hey now. So go.